Bhante-gune ar dayokkune ek loge ham gora puribo. Dharmik bhikkhu thebatte oleyo dharmik doyelu aro dani dayok dayika dorkar oi. Je jagat dharmik doyelu dayok dayika no thebak, se jagat siloban bhikkhu thade muskil oi. Senotte emon ekko society-o dorkar oi, jiyot siloban bhikkhu thebatte ole doyelu, dani, dharmik gyani dayok dayika dorkar oi. Senotte bhikkhu sromone ami bekkune ek loge ham gorana dorkar oi de. Ei award-bo, especially onyo dhormo manuchune bekkune songsarot capture guribar sadon. Se somoyot amar majority barana hoda bad, ami hoi jelloi, hoi jelloi je do. Tripura sidiyo Christian odon de mui siniyong. Changma. Adame adame hona hona odon hiye el guri sedi odon. Hintu ami hi goritte? Agede sibe madonye bana, te madonye bidire building-ano bidire age. Te thaiyot age, momoyot agon. Bobissoto bisoy ekkan ami no babi. Mizoram sidu do odon, sidu ektal oi jeyon do already. Amattun se dhoronor ekkan long vision loi ham gorana dorkar. Changma jadottun Buddho dhormoan lugi jeyegoi, mane Changma jatto lugi jeyegoi, mone guriba tumi. Edok bulot song Changma jatto tigiya ejanar begottun main reason olode ami Buddho dhormo elong. Hintu se bojong somoy bulode ekko tumare arambo oyede oi, sen rod guribatte chesta gorana dorkar. Senotte sigon sagon hoda batta loi monanire hajor no gurinei ekkan dangor vision lonei loi amattun ham gorana dorkar. Moitri koruna monot raginei ragei. Ejana Buddho dhormoan soyong palon guri manjore prochar guri. Asita Kala Debada jokke nahi Suddhodon rajar puro tha Buddhore dorson gocchegoi. Siddharthor 32 prokar lokkon jenei de polim achi. Karon te buji pacche de ei 32 prokar lokkon jukto, somponno Mahapurushor lokkon jukto ekdin Buddho obo. Ah, mui eto bhagyotti Buddho lab goribo, ei dhoronor ekkan tar phol monanot mane huji bajade de. Siddharthor 32 jon Mahapurushor lokkon dile monanot huji sroddha feel oye, ah, Buddho obo, oi dhormo desona sunibong, orohotto margo pholot nirbano pottan ede sigei dibo, ei dhoronor ekkan aja gor. Hintu sei nilotte ta monanot arekko chitto chetona jagroto oye, hi? Ede jokke Buddho obo, jokke dhormoan prochar goribo, sakkene mui hottoman puro obo. Aro tar gyanor darai satte, Siddhartho Buddho obar agedi, ekka agedi de mara pore de. Aro jor jore hane Asita Kala Debada. Suddhodon rajar puro thabu. Suddhodon rajar eto dangor puro thabu. Jokkene nahi Siddharthore sini je hane Suddhodon raja ekkore sulu udi mui je dore ekkore di dilo. Karon eto bojor giritti goranar poredi ekko morot bo peyon. Hoto sadone. Ar se bobore denei de ama puro thabu guri hakke ajilo, ajilo, hai acche acche hanilo sobani bei poredi. Hono rejjot omongol age nahi, na hono olpo ayu nahi, mo bubo jani moribo nahi, nahi dokke. Hono ekkan hala mek jaga age nahi, sei sondeho loi, sei dore Suddhodon raja ekkore tole dilichi oi jeyegoi. Ajjur gurinei diler hoyekte Asita Kala Debadare. O, Probhu hittey tui hano? Hono ekkan omongol bojong sinno mane olpo ayu edokke rahu doja sara doja de konyai tui ama iye. Kala Debada hotte tomar hono omongolo sinno nei. Motte omongolo sinno otte. Eto boro rinti sadi mane. Hitte? E manuccho Trilok Pujjo Bhogoban Samma Sambuddho obo hoide. Orohotto nirbano pottan degei dibo debotare ar munijjorore. Ibe Samma Sambuddho obo hoide debota ar munijjorore ekko mohan guru thakur obode. Senottokке huji songsarot hobor aro nei ar. Sei mona hujiye mui ajongotte mor monanot huji jakke. Mo monanot aro ekkan chetona jakke de te jokke dhormo prochar guribo, bodhiman na bujhi para. Mui sokke podok purong goi. Degongotte Buddhoi Buddhotto lab guribe ekkena agedi mui mara jemgoi. Ui Orupo Brahmo logot jonmebogoi. Dhormo hoda suni no obo Buddhotto. Ah, mui emon ekko buro durbaga manuj. Socche hotte ekko trishnai mane pani pipasai mane pani dade ora noi seppa no gotton gile no ja. Edokke oi jeyegoi. Se somoyot tui ekkere duk gile no ja, toda pani goda sileyo moribe okto oi. Toda gete jeyegoi. Sei somoyot Juro nonye silo pani, thanda silo jora pani peye. Hintu hebar one oi, hintu bai ase manuccho, eto sit puri para. Thik todrup, mui emon ekko durbaga guro manuj, Buddho obode manucchore delungo mui, doriyo jei pedung, sibiyo jei pedung, meyeyo guri pedung. Hintu se Buddho bo jokke Buddhotto one oi, tar gyanan jokke manjore sigei dibo, mui sokke mori jemgoi, oballe bujje mui, senotte mono dokke hanongotte hotte. Buddho din mane no jonmai. Onek punyo bole ekko manuj Buddho dorson paide, Buddho sikke paide, se hoda hotte. Ei senotte jojjore Kala Debala dokke ekko mohan risiye hanette. Ami ecche iye Buddho jadot jonmana ami iben ekkan agoronor birat dangor amar punyo bo. Senotte ei Buddho dhormoan benere jiddur para gobir guri palidong ami. Ekkan long vision dinei amiyo ham gottong, palon gottong, bobissote ama puo nadiniyo ei dhoronor pobitro gurinei dhormo ani diri pebak. Ei dhoronor guri ami ham gottong. Senotte sob somoi amattun dejo ta oibode bana majonye dagi noi, majonye dagi jini jini je paron dhormo hamo. O gorib gunyo manuj, ei dhoronor manuchunore ama society moddhe niji ragebo. Eni gurinei ekkan dangor ekkan aim and object ninei amar ham gora puribo. Jao ecche ranyet bigon dogana, iye dogana do prai thum oi gelo goi. Ikkunu mui ekkan appeal gurim de olode mo dhormo hodagan sej guribar agedi. Ejana ama purananore moitri loi fill up guri, moitri loi bore. Buddho dhormo songhore song moddhe thonei loi ejana tar moddhe ar mo moddhe puloni bujo buji oi. Ejana amar moddhe je ekkan misunderstanding, ama moddhe je hono ekkan monomalinyo thai, sini bekkani puri fele jeye ami. Karon Bhogoban Samma Sambuddho do amar ajol guru thakur bo do, jibettun ononto moitri, ononto koruna aro ononto khanti elo. Senotte bhante jen nahi bana bana ekkan adamotte oi no pare, dayogo bana bana ekkan hiyomotte oi no pare, ekka bujiba, ebare ekka. Bhante jodi bana bana ekkan particular adamotte odo, Mizoramottun noi judi gam bar satto ode eja porette. Dayogo jodi bana bana ekkan adamotte hine obo. Ekko bhante ye lagede oktot puran bola mongolotte Tripurayo jai, Arunachalo jai, Tipragado jai, Mizoramot jai, guri particular adamot banye guri no thai de. Thik ekko dayogo jai bana bana ekkan hiyomot confine guri banye guri no thai. Jidu jidu bhikkhu sromone manye dhormo ham gorodon, punyo ham gorodon, thai bokke sidu sidu dan dokkine gore dede, bol dede, ham bol dede hoide. Ei sigunore sasana dayok ega hoide Buddho bhajai Pali hodadi. Buddho sasonor sebok hoide igun dayok. Jidu jidu dhormo ham goron, sidu tarattun sroddha jagi udede. O, thai bokke sidu hingiri dan guri mui, ekdin hingiri ham bol diboi ei jinissan. Bana jodi ekkan adamot se bhante bo siyot oi theda gurinei, ecche Mizoram bhante bo idu noi do na. Te tumiyo tomar ekkan expect guri no parto na, asi de do sidu bhante bo ami dagi yo noi, noi bo noi idu. Bottoman ekkan sipure gora ulun noi. Te Burma bhante bo jodi Burma-yo jodi theda gurinei, Chittagong Hill Tracts-ot hingiri Theravada Buddhism sombhob nei. Chittagong Hill Tracts-ot bhante bo bana sidu theda gurinei Tripura, Mizoram, Arunachal, ene Buddho dhormo prochar obo. Buddhor sikkegan olode emon ekkan jinis, je manuccho monottun ar poranottun palon guribo, tattun sob somoi bak guri diye mone obo. Sotto natto loi jokke bak katto, tobo bo hostelot agebo, si puri udibo, si bana bana alu dondoi, tel dondoi, he age ode mo bo hostelot di. Otoso pitte siye loi je si puribo. Mo hai odo je ekka sidon dondoi ole, nune mori de ole, ekka era maje ole habe, ei jinissan janibo. Karon to pobor proti, jibor proti, unconditional love jinissan, compassion jinissan to monanot age. Thik senne dhormogan jara sotti gurinei palon guriba, tara bana nijotte no babo. Hingiri bedottun bej dhormogan prochar obo ei jinissan babonde. Senotte ejo ami Buddho dhormo songhore monanot aninei ami moitri ar koruna loi fill up guri. Ejo mo loge loge hoyekkan hoda hoi sali. Ecche ami songkolpo guribonge. Ami ecchettun dhuri gom dayok oni oi thebong, Buddho dhormo palon guribong, ma bap buro buri seba guribong, edokke ekkan jinis ami hobonge. Hojoli guri mo mone mone bek dayokkunore hobatte. Besali ekko start obo. Bhante, ecche ami Buddho dhormo aro songho soronot porinei hodadi ecchettun dhuri Ami Buddho dhormo songhore, ma bap, guru thagur, borjonore sil paleye, dharmik manujore seba guribong, pujo guribong. Ami soyong dhormogan palon guribong, aro Buddho dhormogan bejottun bej prochar guribatte sob somoi hamot lagi thebong. Amar amar beda bed je hono ekkan bhul bujo buji monomalinyo thele seni somadan guribar chesta guribong. Egottore Buddhor sasonor procharor ham guribong. Emon ekkan ham no guribong, jendoi amar ma babor mutore oi, ma babor munijo oi. Emon ekkan bojong ham no guribong, jendoi amar dhormo somajot omongol bojong jinis khoti oi. Ami bekkun ek loge ek jodai dejor, jador, somajor, dhormor baledi ham guribong. Ecchettun dhuri Bhogoban Buddho amar ekmatro soron, onyo amar hono ekkan soron nei. Natthi me saranang anyang, Buddho me saranang varang. Natthi me saranang anyang, Dhammo me saranang varang. Mor onyo hono soron nei, ekmatro Buddho dhormo olode mor soron. Natthi me saranang anyang, Sangho me saranang varang. Mor onyo hono odhormor bojong jinijor soron nei, ekmatro songho olode mor jibone morone soron. Bhante, ecchettun dhuri ami moitri, koruna lonei loi Buddho dhormore seba guribong, Buddho sasonor unnoditte ek loge ek jodai ham guribong, ma bap, guru thakur, sor sori, bhikkhu sramon, borjonore manyo punyo guribong. Aro ami borjon oneiyo gurujonunore dhormo sikkegan, gom sikkegan dibong. Jao, sei poredi.